Hola amigos, le habla Efraín Solórzano de Reparaciones Solórzano y Gregorio Efraín Solórzano. Vamos a ver una secadora marca Whirlpool, la cual no funciona. Se le da al start y no funciona, absolutamente no hace absolutamente nada. Cuando ocurre esto, que la secadora no le arranca, usted primero revise todo lo que es la conexión eléctrica. Pero si usted tiene experiencia o igual no tenga experiencia, si no le hace absolutamente nada, lo primero que tiene que hacer es abrir la puerta, ve usted que le prende la luz, ¿verdad? Si no le prende la luz y este botoncito que usted ve acá está hundido hacia atrás, esa es la falla que tiene la secadora. Que ese es el switch de encendido de la secadora, el switch de la puerta, el cual cuando usted cierra la puerta arranca y cuando abre la puerta se apaga. Cuando abre la puerta se enciende la luz interna y cuando la cierra se apaga la luz. Este switch, esta secadora tenía ese problema, que no encendía. Aquí, verá usted, se le coloca el switch nuevo. Se le coloca el switch nuevo, como usted puede ver. ¿Okay? Se le colocó el switch nuevo y arrancó perfectamente la secadora. Uno de los casos también que no le arranque puede ser el motor, que tampoco se haya salido un cable, se le haya quemado un cable. Puede ser el timer, que también se haya dañado, pero la más común es la que le acabo de mostrar. ¿Ok? O puede ser que no le pase una fase de corriente, de voltaje. Bueno amigos, este pequeño video es para aquellos que desean ahorrarse un dinerito y hacer ellos mismos sus reparaciones. Bueno amigos, pasen ustedes un feliz día.